Lima kun Angolo, Zambio, Bocvano kaj Sudafriko, Namibio estas dividita en kvin grandajn naturajn areojn. La dezerto Namibo etendiĝas preskaŭ 2000 kilometrojn laŭ la Atlantika marbordo. En la oriento la Granda Eskarpo eniras la Namibon. Centra altebenaĵo sekvas, kiu iom post iom transformiĝas en la Kalaharo. En la malproksima nordoriento situas la strio Kaprivi, la malseka nazo de la lando. Riveroj, kiuj portas akvon la tutan jaron, estas maloftaj. La Oranje-rivero en la sudo, la Okavango en la nordo, la Zambezi kaj la Kunene ĉe la limo kun Angolo. Pluvo estas malofta en Namibio. Averaĝe pluvas nur 600 milimetroj jare en la ekstrema nordoriento kaj malpli ol 20 milimetroj ĉe la Atlantika marbordo. La pluvo estas la limiga faktoro por la uzado de la tero kaj tiel por la vivoj de la homoj. Namibio estas konsiderata la plej seka lando sude de Saharo. Ekzistas subtera akvorezervujo en norda Namibio. Ĝi kovras areon de ĉirkaŭ 40 je 70 kilometroj. Oni kalkulas, ke ĝi enhavas inter 5 kaj 8 bilionoj da litroj de akvo. Ĝi estas nutrata de la altebenaĵoj de Angolo. La grundakvo, kiu estas taksita esti pli ol 10 000 jarojn aĝa, estas stokita en miksaĵo de sablo kaj argilo. Ĝi situas ĉe profundo de ĝis 350 metroj, fermita supre per baraĵo. Estas pli ol 20 permanentaj putoj haveblaj por grundakvotestado. Geologoj provas igi la akvon uzebla por homoj.